que tú le dejaste de pararle bola. Después bien meada a la casa. No. Oye, ¿y el hermano le tiene celos a Carlita? No. ¿Nunca le tuvo celos? Ella empezó a ser malísima con Rocco. Ya no lo va. Yo te sentí. Pero yo callado. No se lo botaron. Oye, le piqué tu nació Carlos. La que nació Carlos no va a salir al pobre Rocco. Sí, no va a mandar a bañar. No va a salir, no lo bañaba así. Y le digo, ya bañalo. ¿Qué pasó para un mes? No, y me dice, ya pesa el peruano. Ay, ahora si no más a querer mi carro, yo me voy a trepar mi carro allá. Y no es que me deja pelo. No, yo sí, esperemos que un ratito. Una semana más que se No, y no lo baña no sé cuánto tiempo. Y de repente no tiene comida el perro.